¿Dónde están los hombres solteros? El grito que se escuche. No hay. Las mujeres solteras. ¿Dónde está la gente de las Chivas Rayadas esta noche? 1, 2, 3, el grito de la América que se escuche. Samuelita, soy tu nieto. Esto sigue, venga, con todos los padrinos. Vamos a gozar, vamos a bailar esta noche. Esta noche con la Panchonía. Hasta el amigo Tomás Arista, el presidente Pancho. Va viviendo el sur de Matamoros, Puebla. Venga, todos a bailar esta noche. Todos. Yo me voy caminando y me ando, sí, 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 caminando y me ando, sí. Venga.